Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fi wa fikum fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam ngerti sira. Anahu satemene kelakuan iku yajibu dadi wajib. Wajib ngalaku li muslimin ing atase saben-saben wong Islam. Apa ayak rifa ing yen to ngerteni sapa kuli muslim khamsina ing 50 apane ngakidatan akidahe. Seket ngakidah yang ada di Ngakidatul Ulama itu berupa 20 sifat wajib Allah, 20 sifat mustahil Allah, 1 sifat jaiz Allah, 4 sifat wajib para rasul, 4 sifat mustahil para rasul, dan sifat jaiz para rasul. 50 itu yang kemudian dijadikan sebagai landasan akidah ahli sunnah wal jamaah. Ya. Dan ketika Wahabi nanti ada berkaitan tauhid, ada tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah, dan tauhid uluhiyah, rububiyah, terus siji tauhid apa ya lali ya belum. Nah, kita ndak karena sudah terkemas dalam akidah 50, bahkan itu lebih komplit jika kita mengetahui secara detail ya. Nah, wa kullu ngakidatin utawi saben-saben ngakidah siji iku yajibu wajib alaihi ngatasé kuli muslim apa ayak rifa yen to ngerteni sapa kuli muslim ngerteni laha kanggo kuli ngakidah mau dalilan ing dalil jalian kang bangsa ijmalian kang bangsa global atau tafsilian atau secara rinci detail. Wajib ngerti kita sebagai apalagi kita orang yang biasa mangan bangku sekolah ya. Dan biasa ngerawai bangku kuliah ya. Kuliah karena udah ada grepes. Wajib tinggal kita ngerti tenang ya. Dan sehingga keyakinan kita tauhidan kita menjadi semakin kuat ya. Nah, yang secara global bagaimana ya? Secara global kita hanya mengetahui dalil itu ya, dengan ya, tanpa mengetahui secara detail ya, bagaimana penjelasan segi dalalah dari dalil mau terhadap apa yang kita cari ya, yang kita ingin ketahui. Itu ketika ijmal, sementing ngerti Allah wujud, dalil apa wis itu. Nah, sedangkan mengetahui dalil dengan secara tafsil, kita nanti ngerti misal sifat wujud Allah itu bersifat wujud wajib apa wujud. Nah, dalilnya apa? Nah, terus segi pengambilan dalil itu sehingga bisa memunculkan atau bisa disimpulkan bahwa melalui dalil itu Allah ini wajib wujud misalnya. Ini seperti apa? Misal ya, dan lain sebagainya, minimal paling tidak kayak gitu.
Di antaranya misal paham ahli sunnah ini mereka menggunakan dalil atas wujudnya Allah dengan keberadaan alam ini ya, ditinjau dari segi kemakhlukan alam isinya. Ya. Sebagai misalnya, kala ngendika sapa baduhum sebagiannya ulama, yustaratu disarataken apa ayak rifa yen to ngerteni sapa kuli muslim dalila ing dalil atafsili kang bangsa rinci atau detail. Ini kalau baduhum. Dan ini nanti agak sedikit memberatkan kepada orang-orang awam yang tidak pernah makan bangku sekolahan ya. Apalagi makan bangku kuliahan ya. Nah, sehingga bagi mereka cukup mengetahui secara global, selanjutnya nanti ya, taklid. Lakin tetapi al jumhuru tawi jumhur ulama atau mayoritas ulama ini berpendapat ngala annahu ingatase sak temene kelakuan iku yakfi nyukupi apa adalilu dalil al ijmali kang bangsa global. Dalil global iku li akidatin kanggo saben-saben akidah siji untuk tiap akidah min hadhil khamsina saking ikilah 50 akidah. Nah, wa dalilu hale utawi dalil atafsiliyu kang bangsa rinci. Misaluhu iku utawi contone dalil tafsili secara detail ya. Iku idza qila nalika ditakokaken ma iku apa adalilu utawi dalil ngala wujudihi ta'ala ing atase wujude Allah Ta'ala. Apa dalil yang menunjukkan wujudnya Allah Ta'ala? Idza qila ketika ditanya jawabe ayukola iku yen to dijawabi dalile iku hazihil makhlukati yaiku ikilah pira-pira makhluk. Dalil yang menunjukkan wujudnya Allah Ta'ala ya adalah keberadaan makhluk-makhluk ini. Fayaqulu mongko jawabi lahu marang kuli mukallaf ya, atau orang yang ditanya sopo asa ilu wong takon. Terus andainya anda tanya dalil yang menunjukkan wujudnya Allah apa? Ya, seluruh makhluk yang ada ini. Terus ditanya ulang, loh makhluk ini menunjukkan wujudnya Allah ini dari sisi apa? Misal ditanya ulang kayak gitu, ya. Fayaqulu lahu sa'il ya, orang bertanya. Al makhlukatu utai pira-pira makhluk. Iku dalatun nuduhaken ngala wujudillahi ing atase anane Allah, tangala kang mahulur Allah.
min jihati amakiniha, saking sisi atau segi imkaniha ya min jihati imkaniha, saking sisi mungkine hadil makhluqah au min jihati wujudiha, utawa ditinjau saking segi wujude makhlukat ba'da ngadamin ing dalam sawise ora ana. Misal, nah, jika menurut Anda makhluk ini sebagai dalil yang menunjukkan adanya sifat wujud Allah, apakah itu ditinjau dari segi imkan, segi munculnya atau mungkinnya makhluk-makhluk ini, atau dari segi ya, keberadaan makhluk dari tiada menjadi ada? Kalau tanya ulang kayak gitu, fayajibu mongkon jawab bisa pakule muslim hu ing sa'il. Wa ima idza lam yujib, anapun nalikane ora jawabi sapa muslim hu ing sa'il, bal qala balik ngucap sapa muslim lahu marang sa'il, ya hadhil makhluqat, ikilah makhluk ini yang menunjukkan adanya Allah, faqat haletok. Misal itu sebenarnya sudah cukup. Faqat haletok ya walam ya'rif, lan orang ngerteni sapa kuli muslim min jihati imkaniha, saking segi ya, kemungkinane anane makhluk awujudiha, utawa saking segi maujude makhluk ba'da ngadamin dalam sause ora ana. Jadi kalau dia mampu menjawab dalil yang menunjukkan wujudnya Allah, ya makhluk ini yang ada di alam semesta ini, udah sampai situ dong. Kalau ditanya, nah dari segi apa makhluk ini dijadikan sebagai bukti atau sebagai dalil keberadaan Allah, dia ora iso jawab, ora apa-apa, itu ijmal. Dah, yang penting dia yakin itu. Fa yuqalu maka den ucapaken lahu marang kuli mukmin atau kuli muslim iku dalilun, dalil ijmaliyun kang bangsa global. Jadi kalau dia hanya bisa menjawab dan hanya tahu pokoknya makhluk yang ada di alam inilah menunjukkan adanya butuh pencipta, yaitu Allah. Dah cukup. Itu berarti dia ngerteni dalil secara global. Wahuwa utawi dalil ijmali ku kafin, nyukupi ngindal jumhuri menurut pendapatnya jumhur ya. Sehingga anak kisah ya, itu benar atau tidak saya tidak paham. Ini ada sisa takoni man robukan, jawabane wis wiyar-wiyar namung setunggil, so amban-amban iki mung siji ya. Lulus. Nah, terus buh pelesetan bora ngerti. Nah, ketika ditanya itu sebabnya apa kok jawab iku. Jadi tapi saya tidak ngerti ini pelesetan atau bukannya itu. Karena ketika nantunya dia bercocok tanam terong apa jare gue. Wah, swamban-amban. Ya, lahane sing wah mung siji-sijine gue tok wae. Kelingan gue jarene. Lah iki nangane iki plesetan apa nyerah paham gue, tapi ya maksudnya ketika memang keyakinan kayak gitu ya seluas ini ya. Ini hanya satu gitu. Ya wis. Ketika tujuan kita berkaitan penciptaan ini, ya wis cukup global tapi ya.
Wis. Wa amma taklidu anapun utawi taklid bertaklid berkaitan akidah. Huwa ya taklid iku ayak rifa yen to ngerteni sapa kule muslim ngerteni al ngaqaida ing pira-pira akidah. Halaman lanjut. Al ngaqaida ing pira-pira akidah. Al khamsina kang 50. Walam ya'rif lan ora ngerti sapa kule muslim. Ora ngerti lah kanggone ngakidah khamsin dalilan ing dalil ijmalian secara global atau tafsilian atau secara rinci. Fa ikhtilaful ulama'i mongko utai beda pendapate para ulama iku maujud fihi ing dalem taklid. Berkaitan taklid yang kayak gitu muncul ikhtilaf. Ada yang sah cukup, dan ada yang mengatakan tidak. Tapi lebih lanjut ya Allah alam. Yang penting kalau memang keyakinan itu ya Tuhan Maha tahu. Tapi kalau bisa ya kita ya jangan terlalu kayak ngono banget ya. Kalau bisa. Yes. Fakola mongko berpendapat atau ngendika sapa ba'dhum sebagian ulama. Layak fi ora cukup apa ataklidu taklid ya. Layak apa ataklidu taklid. Taklid yang kayak gitu ini tidak cukup dalam memenuhi syarat sebagai bentuk keimanan ora cukup. Kenapa tidak cukup? Dengan alasan bahwa merenung atau berpikir atau menganalisa, hanya menganalisa yang pendek, ini wajib. Ya. Nah kalau tidak cukup, maka dampak yang muncul apa? Kalau iman taklid gitu tidak cukup, maka wal muqalladu utawi wong kang taklid iku kafirun kafir. Dampaknya kan kono kuwi. Dampaknya. Langgar berkaitan karo kalam ya, ngomong sithik mau dampak kemana gue berbahaya. Sehingga bisa kalau secara kalam ya, misalkan ngerti ndak Gusti Allah itu ana. Ya ngerti, dalil apa? Ora ngerti. Yang penting nyong yakin Gusti Allah ana. Ya ora cukup sampean kalau gitu tok imane. Ini secara ilmu kalam bisa difahami sampean masih kufur. Berarti kan ngono. Loh kenapa? Kalau tidak cukup berarti kan dia belum masuk iman, urus syarat urung terpenuhi. Syaratnya kan. Ya sampe daftar kuliah. Wis guys duwe formulir wis, tapi urung diisi. Ya urung daftar. Cara penae. Tahu. Bahasa pun wis daftar, wis, formulir diisi wis serahna urung. Ya urung cukup kok. Mesti padahal wis diisi apa sih kosong misalnya. Nah itu di sini nanti. Makanya ketika kita menanyakan, kita dialog, apalagi sampai debat, ya kita kadang angel. Kira-kira debatnya kita dari orang yang bidang keilmuannya apa. Kalau kalam ya itu nanti ngomong A apa sebaliknya, kan berarti ngono. Ya. Berkaitan iman tidak cukup. Berarti kalau tidak cukup untuk daftar keimanan, berarti belum iman. Belum iman berarti masih kufur. Berarti ngono. Misal, kalau kayak iman, kalau kayak gitu, Anda imannya belum bisa menyelamatkan. Berarti apa?
jatahmu neraka. Berarti kan ngono. Nah, otomatis kan loh karena imannya belum bisa menyelamatkan. Nah, nanti kalau kayak gitu, nah itu yang mengatakan itu siapa? Yang sampean, berarti sampean mendahului Tuhan. Kan kalau loh, misal kalau Tuhan memasukkan kan bisa wae. Kalau Tuhan aja belum memberikan vonis, misal. Nggak kayak apa? Angel kena kono iki kalam. Bayar-bayaran ya mung tambah orang genah malah. Makanya piye jarno kon moni dhewek. Wa dhahabalan berpendapat ilahi marang wal mukhalad kafir. Ya ana layak fikih mau sapa Ibnu Al-Arabi. Kenapa? Karena manusia yang lahir dengan dibekali potensi akal ini ya, secara fitrah potensi lagi bisa memikirkan dasar-dasar yang paling dasar. Kok blas ora ngerti blas berarti kaya orang duwe utek ngono. Kayak seperti orang yang tidak diberi potensi guna. Wa Sanusi lan Imam Sanusi. Wa atola lan ndawakaken pembahasane sapa Syekh Sanusi fi Syarhil Kubra ing dalem kitab Syarah Kubra fi Raddin ing dalem nolak ngalaman ngatasé wong yakulu kang ngendika sapa man bi kifayati taklidi kelawan cukupe keimanane wong kang taklid. Pilih engko golek kitab Syarah Kubra fi Raddi ngalaman yakulu bi kifayati taklid. Misal jeneng kitab. Meski kayak gitu lakin tetapine nukila den kutip dinukil apa ana Sanusi satemene Imam Sanusi iku rojanga njabel atau meralat atau menarik kembali sapa Imam Sanusi ngaladzalika ing atase iku pendapat la yakfi. Hanya aja di kemudian hari Imam Sanusi mencabut pendapat itu. Jadi sebagian muhakkik menyatakan bahwa Anna Sanusi soroha fi ba'ti kutubihi bil iktifa'i bi taqlid wa sananga fihi ngalaman qala bi ngadamil iktifa'. Wa qala lan ngendika wa qala lan ngendika sapa Syekh Sanusi bikifayati taklidi kelawan cukupe keimanane wong kang taklid. Cuma imane cukup, cuma dia melakukan kedurhakaan. Durhakane dalam hal apa? Ya paling tidak penake lah. Kira-kira gini, Anda yang meninggalkan kampung halamannya menuju Wonosobo disangoni wong tua. Ya. Duwite urung entek, sampean sakaliren ra iso mangan. Kira-kira piye? Kira-kiranya. Lah itu berarti kan ndurakane wong tua to. Kenapa? Bisa jadi yang kaitannya kuwi
dikira nanti oleh teman-teman Anda kere temen tuh wong tuamu sampai anak iki ora iso mangan nang kotane wong liya. Padahal sangoni dan sangone masih. Lo kena misal. Lo kalau kaitannya karo iki apa? Aduh ora, ya mandan cedak. Nah, kita yang lahir dibekali dengan potensi akal yang bisa membedakan lor kidul cara enake. Kemudian kita kok tidak bisa membedakan lor ngendi kidul ngendi, kira-kira piye? Duraka toh tidak mengakui dan mendurhaka orang yang memberikan potensi kemampuan bisa membedakan. Nah, durhakane sebab dalam hal apa? Kan potensi itu kan belum muncul. Iya. Alias apa? Kira-kira nggak sampean diwai peso. Soko baja putih, peso yang dibuat dari baja putih. Nah, kemudian ya sampean saya diwai peso baja putih jadi peso dari baja putih biasanya iso landep lan kuat ngono ya. Biasanya sih. Apa ora? Nggo ngrajang brambang ora medas kira-kira piye? Ki sing koplak sampean apa koplak pesone ngono lho. Cara enake. Bukan karena bajane yang menyebab peso kurang landep. Kita yang sudah dibekali peso kaya ngono kok belum bisa ngerumat, ndak gelem ngasah sehingga ora landep. Bahkan sampai nggo ngrajang brambang sing kaya ngono, bahkan nggo ngrajang lapis mungkin iku ora medas ngono. Ini bukan karena pesone, kita yang dibekali potensi benda yang bisa sangat tajam, kemudian kita tidak mau mengasah. Durakane kuwi nang kono kuwi, Mas. Nah, pendapatnya sampe boleh pendapat liya terserah. Ento-ento wae. Debat mengko karo Wisnu. Karo Wisnu ana galih mana. Ya. Yes. Durane di antara itu ya. Menurut saya Sanusi. Lakin tetapi lam naro ora ningali sapa ingsun musonef fi kutubihi ing dalem jero kitab-kitab Syekh Sanusi berkaitan dengan Syekh Sanusi mengatakan pernah mencabut pendapat awal dan kemudian menyatakan bahwa cukuplah keimanan orang yang taklid. Ini tidak ditemukan langsung di kitab-kitab Sanusi. Ilal qaula kejaba pendapat bingadami kifayatihi kang nerangaken kelawan ora anane cukupe imane wong kang taklid. Muter-muter. Esuk kon maca piye kira-kira. Oh, no karepe. Muqaddimatun utawi iki kono anggit pungkasan suwiji. Iklam ngertiya sira anna fahmal ngaqaida. Ana fahmal ngaqaida satemene memahami pira-pira akidah. Al khamsina kang ana 50 al-atiyati kang bakal teka sifate ngaqaida iku ya tawaqafu berhubungan atau tergantung atau kandek ngala umurin netepi ngatasé memahami pira-pira perkara salah satin kang telu sangat berkaitan dengan atau pemahaman terhadap 3 hal. Al-wajibi yaiku kang wajib, wal mustahil lan kang mustahil, wal jaizi lan kang jaiz. Sangat berkaitan. Nah, wajib itu apa? Mustahil apa? Jaiz apa? Bersambung. Wallahu a'lam.